Саха манылақ осторияларғыр анаммыт мусың оқтар күрәқтерігер улуыз 5 нәхелегеттен 9 команда кыттынылла. Бу бүгүнгү дәрәһимит эрел кин ихинен бир түмсүден проекттакпыт. Ол чепчетинен ытылынна иккили үйренәчиләхтер мастердарбыт. Кенники өссәһиле мегытабыт тен буланныбыт. Переходящий кубактах. Саха остория байда хомук. Хаз бирде айымны керек әпсәннәх касласпат ис қохоннах. Ол дәһин болу күрәк кыттылақтарыгар устук сорук турбут. Бу булана таган чептептен осторияны талдыбыт. Оны истәрне классникпен, атаклассникпен керәкен кешәне кенә көмөрәнне бире. Аны бу кине истән тоханады. Бу ой күһәдән ха. Бәятта көргөп була кәятен көдәкә айга булана адгар күс урухия кастангалачыды. О көрдүк онан каямы бие бу тугу таллыбыт. Томаран тымныгы сәтте жасустата олар хуячыларгар күз кеме болан осторияны бейлерінен айыстылар. Номну мухунан үле бастыки үрияқтарын білістілер. Тал эмәксен осторияны оңорожауд. Бастыки мандык оңук. Оңорона. Хамны жан. Калтырия жанды бидди темпынан бардахына адар төшө баудук. Калтырканы окудук болаларды. Кабер хаби. Суя калпты дуктун каядын аданар ал. Аңуктабыт алжаммакка аныска хаскалы тураллары да болду. Иши болот. Биртен бир оңок силиге ситен кара-кара хайгык керейимнилар чочоллан таксан истилер. Тал-тала мәхсин кеге ый кыһың оңоктар бастыңынан аттаннылар. Атын үлелер бары анал биристери туттулар. Мантаныла бу керек өстүү. Огаймагы остория дойдутугар ылжыттаты турдага. Вера Матвеева, Прасковья Татарина, Василий Кентьев, Саха телевидениете, Татта.